Organizasaun Lalenok ba Ema Hotu husu apoiu juventude hodi kombate korrupsaun. Organizasaun Lalenok ba Ema Hotu, ka LABEH, hato'o asuntu ne'e hodi komemora Loron Mundiál Korrupsaun, ne'ebé mak selebra iha loron 9 fulan Dezembru tinan 2025, ho tema Hamutuk ho Foin-sa'e, luta hasoru korrupsaun hodi garante integridade futuru. Reprezentante Juventude Anti-Korrupsaun LABEH, Ano Pereira hateten, tema ne'e fó hanoin ba juventude anti-korrupsaun husi LABEH atu fanu foin-sa'e sira ninia espíritu hodi luta hasoru korrupsaun iha rai-laran. Ohin, dia 9 de dezembro ida-ne'e, atu komemora de'it Loron Mundiál Anti-Korrupsaun nian. Tanba ida-ne'e maka LABEH sempre tinan-tinan halo komemorasaun ba loron importante ida-ne'e iha Timor-Leste. I la'ós iha Timor-Leste de'it, maibé ba mundu internasionál mós, sempre tinan-tinan halo komemorasaun ba loron importante ida-ne'e. Ha'u hanoin tanba ne'e ami konvida ita hotu, karik iha tinan oin maka ita bele iha atividades boot liu fali hanesan ne'e. Entaun, ami konvida maluk juventude sira atu mai hamutuk ho ami, ho LABEH, ita luta hodi kombate ba korrupsaun. Komemorasaun ne'e hanesan atividade anuál husi organizasaun LABEH, hodi hala'o marsa no lori panfletu oinsá atu kombate korrupsaun. Marsa ne'e hahú husi edifísiu LABEH Kampung Baru to'o iha Rotunda Nicolau Lobato, Dili. Nia reforsa husi tema ne'e atu sai lian ba juventude sira atu luta hasoru korrupsaun, nune'e bele aselera prosesu dezenvolvimentu Timor-Leste. Ya, tema ida-ne'e reflete ba hanesan tinan-tinan ohin ha'u dehan ona katak ita buka tema ida para bele sai lian ba maluk juventude sira atu bele ko'alia, brani ko'alia iha média, iha públiku, i mós iha mundu tomak, liuliu ba ita-nia komunidade sira ne'ebé maka akompaña ka asiste hela ita-nia atividade ba loron ida ohin. Entretantu, LABEH nu'udar organizasaun naun-governamentál ne'ebé ninia misaun maka luta hasoru korrupsaun no garante boa governasaun, hahú kedas iha tinan 2003 liubá. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL, no YouTube Tatoli IP.